Bu efsaneviy quşaq Acer büyükananen beraber Uralda sürgünlikte bulunıp, kene Qırımğa qaytıp keldi. Acer büyükana 1898 senesinde Qırımnıñ güzel köşelerinden biri Sudaq rayonınıñ Küçük Taraqtaş köyünde dünyağa keldi. Qartanam ise, Bu şey aqqında da hatırlağan insan qaldı, dep quvandı. Soñra ise öz odasına çıqıp, sandığını açıp, maña bu yeñ qapaqlarını körsetti. Bitam yünden, yipekten, ketenden çeşit eşyalar işlegen. Bitamnıñ da Zinger adlı tikiş maşinası da bar eken. Çoqusı, ebet, fotosuretler. Lâkin sandıqlarda daa çoq qıymetli şeyler qalğan ki, ve episinden ziyade Quranlar, ebet. Çünki çeşitli 18 mayıs künü qorantalar evden çıqqanda birinci Quran alıp çıqqanlar. Onıñ içün Quranlar er şeyden ziyade, er yılı eki-üç Quran taqdim etile.